ciao! Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś mam do ciebie pytanie. Wiesz, co ma wspólnego żółw z kaloryferem? Odpowiedź jest całkiem zaskakująca, ale zacznijmy od tego, jak po włosku jest żółw. To una tartaruga. Możesz mieć takiego w terrarium albo na brzuchu. Kaloryfer, czyli sześciopak, to po włosku una tartaruga, czyli dosłownie żółw. Che bella tartaruga che hai, ale masz niezły kaloryfer. Dzięki za wspólną naukę. A co powiesz na mailowe lekcje do kawki? Zapisz się na mój newsletter. Link zostawiam w opisie. Alla prossima!